ki li Anil Bachoo, ki li Rama Sithanen, ki li Shakeel Mohamed, ki li Arvin Boolell, ki lezot kamarad ki finn koze, swa la bien, bien kler. Ou kone, ena exakteman enn bann ane de sela. Dimoun dir, pena koinsidans dan lavi. Enn an de sela, le 9 desam 2016, nou ti fer enn gran miting La Louise. E mo ti poz nef kestion. Mo ti dimann ou, eski ou pe viv pli bien azordi? Mo ti dimann ou si pa ou ena trouve ena plis de zistis azordi dan nou pei. Mo ti dimann ou si pa ou trouve ena meritokrasi dan nou pei azordi. Mo ti dimann ou si pa ou trouv law and order existe dan nou pei azordi. Mo ti dimann ou si pa ou santi ou ena plis de liberte, oubien ena plis de represion dan nou pei azordi. Mo ti dimann ou si pa lekonomi finn ameliore oubien finn anpire. Mo ti dimann ou si pa povrete finn diminie oubien finn ogmante azordi. Mo ti dimann ou si pa ou pe kapav roul ou lakouzinn azordi ek sa gouvernman la. E mo ti dimann ou si pa sa gouvernman la pe travay dan ou lintere. Li pa neseser ou donn repons parski nou konn repons la. Li kler ki sitiasion finn anpire e ki zordi, apre enn an Premie Minis linpos ki pe skwat dan pos Premie Minis, pei la o bor de la destriksion. Zordi, li parey, ou a dire, enn bis. Zot inn tir kat larou inn plat. Manev inn vinn sofer. Li pena lisans, inn vinn sofer. Kontroler, razwar, inn met deor. Badin finn vann moter bis. Kan linn touy sekter offshore. E manev zordi pe kontrol bis par remote control depi lakouzinn ki pe kontrol bis. Sa pei la ki ou bizin viv la, se poukwa ou bizin revolte. Ou kone ena enn koze dan Angle ki dir, mo pou dir li an Angle mem. Angle ena enn koze dir, when you are in a hole, premie zafer ou fer, you stop digging. Bann la pe kontigne fouye mem zot. Azordi, par lespri de vanzans, par zot amateurism, par zot inkonpetans, zot pe met an peril non selman lekonomi nou pei, me repitasion nou pei. Deza, kan ti kas kontra Betamax, taler la kamarad Anil Bachoo inn koz lor la. Me kan ti kas kontra Betamax, li bon ou kone, dan gouvernman ena enn institision ki apel parke. Li indepandan, li, li donn bann konsey lor kote legal. Parke sa lepok la, letan pe kas kontra, parke inn dir zot koumsa, li pa bon pou gagn lamerdman si kas sa kontra la. Zot kas kontra la. Kifer zot kas kontra la? Parski bizin akiz mwa, bizin akiz Anil Bachoo, swadizan ena maldonn dan kontra la. Non selman zot detrir enn lantrepriz ki ti dan lintere nasional. Ou kone, akote nou la, Sesel. Sesel ena bato pou li, pou li amenn petrol, Moris pena bato pou amenn petrol. Lakoz sa ki nou fer sa, e nou fer enn tender sa. Nou pa apel Misie Bandian, dir li pran sa pou twa. Inn fer tender sa. Nou ti le garanti sekirite aprovizionman dan prodwi petrolie. Azordi, ki'nn arive letan kas kontra? Enn det de 5 miliar roupi lor ou latet la. Lor sak zanfan ki la, ena enn det 5 miliar roupi la. Anplis, ena lintere. Lintere, kone konbien? Enn tipe plis ki 500 000 roupi par zour. Si ou azout sa, li fer apepre 74 milion. Deza lintere, 74 milion. Lor la pa fini. Ou ena pou pey seki apel demurrage fee. Demurrage fee la, savedir bato la inn bloke pandan 7 zour, deza li'nn kout nou 5.2 milion roupi. Lor la, ou bizin pey fre portwer. Taler la, Anil Bachoo inn bien explik sa. Pou pey lesans lor spot price, savedir pli ser. Pou pran bato ki kapav amenn 40 000 tonn, pe amenn 1000 tonn, bizin pey bato pli ser. Ala rezilta inkonpetans, rezilta vanzans politik. Zot mem dir, zot aksepte arbitrasion internasional. Mwa, mo'nn pran lapenn met enn lalwa dan Moris pou arbitrasion internasional avek enn reprezantan La Hague, sa ki mo kontak personel ki mo ena. Okenn pei pena sa, apar Moris. Zordi, olie lans sa sekter la, ou refiz rekonet enn arbitrasion de Singapour, savedir ou touy arbitrasion internasional dan Moris, fini touy li, garde la. Ala rezilta. E pa fini, par deryer, ena ankor la, BAI. BAI, 30, pa 5 miliar, 37 miliar ki pou bizin peye divan la. Par politik de vanzans, zot inn detrir, zot inn exproprie, inn kokin Dawood Rawat ek so fami. Enn biznes ki Rawat finn fer pandan 30 bann ane, tigit par tigit. Azordi, taler la, ou tann Shakeel Mohamed ki laverite finn dir ou ki zot finn fer ek Dawood Rawat ek so fami. E lor la, pli zoli, pran so chek, silvouple, 19 milion. Pran so chek, Dawood Rawat pe dir donn ankor kas, nou pa kone konbien. Ferm BAI. Me kisannla ti ena zot kas? Boukou dimoun ti ena kas dan BAI. Kisannla ki ti ena kas? Anerood Jugnauth, Pravind Jugnauth, so fami, ek misie Roshi Bhadain. Aswar tir kas dan labank, apre sa ferm labank, pou zot, koumsa res pandan zot kas nepli ladan zot, inn fini tire. Kan mo ti rod kree Apollo, sa osi, pa dir Dawood Rawat, pran klinik pou twa, Apollo. Ena dimoun dir mwa, ou tro donn Dawood Rawat, mo dir, dir mwa ki mo'nn donn li. Ler zot dir, ou mem bizin riye. Zot dir ou Courts, zot dir ou Iframac, zot dir ou Apollo. Mo dir, fer lespri travay. Kan li aste Courts, kisannla ti Premie Minis? Paul Bérenger. Kan li aste Iframac, kisannla ti Premie Minis? Paul Bérenger. Li ti gagn terin pou fer enn lotel, ena kamarad kone la, kamarad Kaznali la la. Li gagn terin pou fer lotel, li pa'nn devlope pandan enn an, ki nou'nn fer? Nou'nn ras terin la ar li. Mwa, Kaznali gagn amerde ar nou tou. Dimoun kone sa, lalwa res lalwa. E kan li'nn rod fer Apollo, mo pa'nn dir Dawood Rawat fer Apollo. Mo'nn rod enn klinik ki avek ena enn kapasite pou tret bann dimoun ki gagn tretman pa oblize al dan Lenn, ki gagn tretman de pwint, ki zot lavi kapav sape dan Moris mem, mem li kout ser. E anmemtan, ena konpetision, pa mem group ki kontrol tou kiksoz, on va dir monopoli. Apollo, zot mem, letan zot ferm Apollo, zot dir li vo 2.5 miliar roupi. Me explik mwa ki manier zot vann li pou 700 milion roupi ek group Fortis. Pey kourtie. Roshi Bhadain bizin reponn, kisannla ti kourtie? Megacom pou Omega Arc. Ou kone konbien komision peye? 4%. 4% fer ou 88 milion roupi ki'nn pey kourtie. E pou nanye, parski Apollo pa'nn vande ek Omega Arc, inn vande par lezot. Se sa osi Omega Arc la, ti ena lot par deryer. Letan Domi demoli BAI, poz ou enn kestion. Kone parfwa nou bizin servi nou lespri. Letan pe kraz lanpir BAI, explik mwa kifer Lutchmeenaraidoo bizin pran so telefonn, telefonn Bérenger enn zour, swa de zour avan, dir, to kone, we are getting the, mo pa pou dir ou mo la, we are getting the bastard this year. Me kifer li bizin telefonn Bérenger? Ki Bérenger ena pou fer ek sa la? Bérenger pa dan gouvernman, li dan lopozision, li poz ou kestion kifer. Britam parey, ena komision lanket, mo pa le fer komanter, me ki mem vann li 1.7 miliar mwin ser. Kot larzan la finn ale? Roshi Bhadain bizin vinn explike kot sa larzan la finn ale. Heritage City, Bhadain dir pou fer Heritage City ek so Bollywood tou, pou ena Bollywood corner tou laba, hein? E pou fer sa dan loner ek laglwar de Sir Anerood Jugnauth, lanperer soley. Letan sanper dir pe depans kas pou nanye. Aret sa proze la, mem pey consultant, ou kone konbien pey zot? 49 milion roupi ki'nn zet dan dilo. Inn ale, ou la kone ki'nn ale ankor. Bhadain pou bizin reponn divan. Bhadain pa'nn fer nanye apar detrir. Li pa'nn fer nanye. Metro Express ti so seval de batay. Li ti dir li pe demisione, li pe revinn dan Quatre Bornes parski bizin anpes Metro Express. Li ti kont Metro Leze, apre li pro Metro Express, apre li kont Metro Express, aster li vinn dir ou lavey eleksion, pa pou kapav aret Metro Express. E ou la, pans bien, samem dimoun ti anbras lame Jugnauth sa. Mwa mo kone anbras lame, li anbras lame zom. Li enn instab, li enn danzere e bizin donn li enn koreksion. Bann dimoun ki ti met kas dan Super Cash Gold, ki li ti dir zot, ena dimoun dan Quatre Bornes, Belle Rose isi. Ena dimoun finn perdi lavi akoz Super Gaz Gold, zot lamone ki finn ale. Me la, Misie Baneuf ti dir, pou promet ti pou pey tou. Gouvernman pa pou bizin pey ditou. Kot inn arive? Ala premie kandida, Roshi Banin, li pa dan lekours li. Li pe krwar li pou gagn par 2000 vot li. Me bizin sanksionn so larogans, so inkonpetans, e li pou bizin reponn divan pou seki li finn fer kont sa pei la. Mo pou nek deziem kandida. Danesh Maray, non? Danesh Maray. Li finn deza aksepte defet li. Li fini dir, bon, mem mo pa eli, mo pou touzour pa la mem. Li pou dan sosial. Mo sirpri enn zenn, ou kone parfwa zot dir bizin met bann zenn, nou dakor bizin met bann zenn. Nou mem nou pe dir nou pou met 50% zenn. Touzour mo bizin get par deryer, kouma dir sa, hein? Me enn zenn fer enn kanpagn kominal Case Théis, al get garson Maray ki kanpagn pe fer toulezour kont Arvin Boolell, al gete. Sa kalite la ki apel zenes. Ou kone, mo fer ou rapel enn zafer, li bon mo dir ou, parski yer la mo pe koz ek nou bann azan dan Quatre Bornes, dan nou headquarters, mo'nn realiz enn zafer. Kone boukou zafer dimoun pa kone. Mo fer ou rapel enn zafer. Dan Maray, kandida Parti Travayis an 1991, kandida Parti Travayis, mwa mo swazir li. Nou parti swazir li. Perdi eleksion, mo konpran, li al travay liniversite, andeor, li al travay an Angleter. Apre ki nou gagne 1995, li kit liniversite, li vini, pe rod kiksoz, li al koz ek Binit, finalman, mo nom li gouverner Labank de Maurice. Enn dimoun ki kandida ar mwa, ki pros ar mwa, mo nom li gouverner Labank Maurice. Me poz ou kestion, kifer mo ti met Dan Maray deor kom gouverner labank? Ki so rezon? Kan li ti pros ar mwa. So rezon se bien sinp. Kan sa bann biye, nouvo biye, nou ti fer bann nouvo biye pou Moris, nou pa ti kone. Mo sir Dokter Banwarie osi ti minis finans pa ti kone, parski mo'nn dimann li. Inn al met, inn al inverse, inn met Tamil anba, inn met lekritir Hindi lao. Mwa, mo'nn panse enn sinp erer. Ti ena kouma protestasion komanse, mo'nn telefonn Banwarie, mo'nn dimann li, be ki'nn arive la? Li dir mwa li pa kone li osi. Li posib ki kan montre li biye la, li'nn gete, wi, me li pa pe kone sannla anba, sannla lao, li bien posib sa. Be lerla mo'nn dimann Dan Maray. Mo'nn dir li ki manier ariv sa la, aster la. Li dir mwa ti ena enn problem teknik. Mo dir ki sa problem teknik la sa? Li dir mwa, kone ki'nn arive, letan pe met sa bann lekritir la, be Jean Atchouen, so zorey inpe sorti koumsa, li Jean Atchouen. Li dir, ba, dire sa bout Tamil la pe sorti dan so zorey, pe desann mem pe ale. Ala lexplikasion ki Dan Maray donn mwa. Mo dir li koumsa, be, ek teknolozi modern, ek konpita pa ti pou kapav sanz sa? Li dir mwa ti pou kapav, me lerla biye la ti bizin vinn pli gro, lerla ti pou kout pli ser. Mo pa'nn tro manz sa boul la, mwa. Mo'nn ekout li, mo pa'nn manz boul la. Mo rapel enn samdi, mo telefonn Delarue ki fer sa biye la. Li dir, bon, mo dir mwa enn zafer. Ler mo gagne 95, mo al dan vizit ofisiel Langleter. Delarue invit mwa pou enn dezene ofisiel avek tou mo bann dimoun ki ti ar mwa, mo sef de kabine, sekreter kabine, ti ena lezot dimoun ankor, mo anbasader, et cetera, Marine Kandasamy. Letan zot inn fini invit nou dezene, zot inn fer nou vizit zot mize. Dan so mize, tou biye ki Delarue inn fer pou ninport ki pei dan lemond, li'nn pibliye laba, li'nn garde bann sample. Li pe fer letour, letan vinn kot Moris. Boug la ki dir mwa, li dir mwa, Prime Minister, li dir mwa, Premie Minis, get la, sa biye, fame biye de 20 roupi la. Lanperes. Biye la laba. Ler mo get biye la, mo dir, we, kone ena boukou lamerdman ek sa. Li dir mwa, we, bizin rod sa lamerdman la. Mo trouv drol. Mo dir, be kifer? Kifer ou pe dir mwa sa? Li dir mwa, be nou ti dir zot sa. Li dir mwa, kone, Premie Minis, kan nou fer biye pou enn pei, nou pa zis fer enn biye, nou. Nou donn zot konsey kan zot pe fer erer. Li dir mwa, nou telefone, nou dir zot, nou fer zot kone, napa fer sa dan okenn pei demokratik, Ou napa met fam Premie Minis lor enn biye, papa, mem 20 roupi. Li inpe cheap mem, me mem sa. Mo dir li, an bon, zot ti dir tou. E kone ki zot dir mwa? Mo dir, be, ou'nn dir, be, zot pa'nn pran kont. Li dir mwa, non, pir ki sa. Mo dir li, pir ki sa? Li dir mwa, zot inn avoy enn boug vinn get nou. E boug la kone ki dir zot, boug la repet sa koze la, mwa. Ena temwin sa, hein? Mo pa ti tousel laba. Li dir mwa, boug la dir nou, "Look here, you are paid to print the bloody note. Nou pa bizin ou advice, print the note, dir ou fer not la ou bizin fer." Mo dir, an bon, koumsa boug la inn koze, be ki sa boug la, ou rapel so non? Li dir mwa, wi, mo rapel so non, zame mo bliye li. Mo dir, kouma li apele? Li dir mwa, li apel Sir Vinod Bashah. Ala kisannla ki ti finn menas de lari laba. Be mo'nn gard sa dan mo latet. Letan lamennman leve lor sa biye isi la aster. Mo dir, be de lari ti dir mwa sa, zot donn konsey. Be ki aster la pa'nn donn konsey? Enn samdi, mo telefonn enn direkter de lari. Li pran telefonn, mo dir li koumsa, be ou ti dir mwa ou donn konsey, be la pa'nn donn konsey, pe gagn lamennman la. Li la sanz bann, inverse bann non, bann mo, bann fraz. Li dir mwa, Premie Minis, nou'nn dir. Mo dir, ou'nn dir? Li dir mwa, wi. Mo dir, kisannla ou'nn dir? Li dir mwa, mo'nn dir ek nimero 1 dan labank, ek nimero 2 dan labank. Nimero 1 se Dan Maray. Mo dir li, ou'nn dir? Be ki prev ena ki ou'nn dir? Ki manier ou ti fer? Li dir mwa, mo'nn koz ar zot par telefonn, plis mo'nn avoy enn fax. Samdi la. Mo dir li, be si ou'nn avoy enn fax, fer mwa gagn kopi sa fax la. Ou kone ki misie la reponn mwa? Li dir mwa, ou kone ena sekre banker. Mo pa pou kapav. Mo dir li, tann mwa bien, ou pe koz pa ninport kisannla la, ou pe koz ek Premie Minis Lil Moris la. Si ou napa donn mwa sa fax la, arete fer biye ek de lari, fini zot zes. Li dir mwa, be donk koumsa, mo bizin fer enn demars. Li dir mwa, be samdi la, bann direkter la, partou, partou la, mo dir, gete kouma pou fer, mo bizin sa fax la, mwa. Ki sa, pa tarde, li avoy mwa fax la, parski ki fer, li bizin gagn so biznes, li. Li kone mo pou met li deor la. E mo'nn gagn fax la. Prev alapwi. Ler mo'nn kone, mo ti fer enn reynion dan Claris House. Mo pa anvi dir ki mo'nn dir Dan Maray, parski mo ti dimann li si pa ena lakord dan so garaz. Konpran ki mo'nn dir? E mo'nn dir li, koudpie to pe ale, parski to'nn fer sa kont enn kominote par expre, mo pa kone ki vanzans to'nn panse ek sa kominote la. Mo pa per pou dir ou. Ler mo ti kone pou fer nouvo biye pou kout 60 milion anplis, mo ti deside mo pa pou fer nouvo biye, dousman, dousman nou pou sanz biye la. Be ler mo'nn kone Dan Maray, par expre, pou imilie kominote tamoul, li'nn fer sa, mo'nn fout li deor, mo'nn met nouvo biye, e zordi sa boug la pe vinn fer kominal, pe dir ou vot li, ou pou vote sa kalite dimoun la. Lot kandida, pa bizin koz li mem, parski li pena okenn pwa, me touzour mo pou dir enn zafer, Zach Bizlall. Parski mo tann ena dimoun dir, e, pa pe kone ki pou al vote. Mo koumans zet enn vot kot Zach Bizlall. Zach Bizlall, Zach Bizlall, mo fer ou rapel, ti eli an 82, pa ti depite, MMM. Be ki ou rapel Zach Bizlall fer an 82 ziska 83? Zero ponpaz. Li finn sindikalis pou bann travayer Air Mauritius, AML, et cetera. Ki zot finn resi gagne ar li? Zero ponpaz. Koze boukou. Koze la, tou dimoun kapav koze sa. Fer ki kandida bizin fer. Mo vinn ek kandida MMM aster, Neeta Jadoo. Mo pena nanye kont li. Mo trouv li enn madam desan, li pe fer so kanpagn. Mo pena nanye kont li, pou dir. Me Paul Bérenger limem, li dir ou, nou kandida ki ou pe dir ou vote la, li pe fer touris. Setadir, li pa pou kandida dan eleksion zeneral isi. Me ki manier ou kapav vot enn dimoun ki pe dir ou vot li aster la, me li pa pou kandida eleksion zeneral? Arvin Boolell, li dir. Li sagrin, li kit laba. Me li pou kandida isi e li pou res isi mem pou defann ou lintere. Paul Bérenger inn perdi an 83 isi mem. An 83, li rant par linpos. Zot abitie rant dan linpos, sa bann la. An 87, li pa mem rant par linpos osi. Aster li pe dir ou vot so kandida touris. Mo poz ou enn kestion, servi ou lespri. Ou'nn swiv eleksion. Eski MSM kapav al tousel dan enn eleksion? Ou kone, mo rapel, mo papa Sir Seewoosagur Ramgoolam, mouran dan Redwi, pre pou mor, ena eleksion minisipal. Zot gagn bate dan tou le senk minisipalite. Gouvernman MSM, PMSD, tou ti ansam ankor. Letan eleksion fini, anonse ki Anerood Jagutpal pou vinn koze lor televizion. Mo ti aste enn ti televizion, mo met dan lasam mo papa pou li pa bizin deranze, li ti pe gagn difikilte marse. Li dir mwa, ale, nou gete ki li pou dir. Letan li vinn lor televizion, ki li dir? Li pa dir ki, be bon, nou perdi, be mo'nn ekout laparol ki zot pe dir, bon, nou aprann bann leson. Pa dir sa, li. Li dir koumsa, mo fier, mo'nn met Parti Travayis dan poubel de listwar. Kouma li dir, li met Parti Travayis dan poubel de listwar. Ou kone mo papa ki ti fer? Li dir mwa, tengn sa televizion. Li dir mwa, get sa kouyon la. San Parti Travayis, li pa pou kapav vinn o pouvwar. Zame li pa pou vinn o pouvwar. E 83, e 87, pardon, mo papa inn fini mor, be li'nn bizin tom lor lipie Parti Travayis, sa kam boule l pou li refer gouvernman avek PMSD an 83, an 87. An 91, samem Bérenger, me ou rapel, pe koz bel, bel prinsip la. Ou'nn trouv enn Paul Bérenger aksepte enn job kom adviser lor dezarmeman? Ki dezarme to pou dezarme? Zarm pena pou ena dezarme. An 91, li fer lalians ek MMM pou li reysi, MSM. An 95, kan li al tousel ki arive, karo kann. An 2000, zot koz reinification de la famille militante. Ki fami militan? Jugnauth inn vann Bérenger, Bérenger inn vann Jugnauth, me zot refer inifikasion, sa fami sa. Gagn drwa. Zot gagne. Me MSM bizin fer ek MMM. An 2005, zot res ansam, nou fout zot enn rakle mem dan isi, dan Quatre Bornes, 3-0, nou ti gagne, ramas tann enn an. Mo fer ou rapel selman, eleksion parsiel Moka, Saint-Pierre. Pinokio, gras a Parti Travayis ek mwa, rerant dan parlman. Ou kone, enn lisien, enn lisien ou donn li enn bout lezo, li rekonesan. Me sa papa la, papa ek piti, Pravind Jugnauth, Anerood Jugnauth, ou donn zot laviann osi, zot napa rekonesan. Zot mord lame ki donn zot manze, sa kalite nima kadam la sa. Zot pran 19 milion ek Dawood Rawat, me zot touy Dawood Rawat mem. Al gete ki zot fer ek bann dimoun, mo pa le dir. Misie Bhunjun kapav dir enn zour limem. An 2010, MSM fer lalians ek Parti Travayis, pou enn fwa fer lalians ar zot la, mwa. Mo les zot rant dan sa vagon la. Nou trin parti fran, zot dan vagon. Me apre ki'nn arive? Apre enn ti letan, problem Med Point leve. Letan problem Med Point leve, ki ti arive? Mo dan mo gouvernman sa. Li kapav koumans enn lanket. Anerood Jugnauth dir mwa aret lanket ICAC. Mo'nn dir li, mo minis inn deza gagn lamerdman avan, Botina ti avoy enn fax, inn gagn lamerdman. Kishore Deerpalsing finn gagn lamerdman. Vishnu Bundhun ki inosante zordi, inn gagn lamerdman. Sa lepok la, mo ti fer zot demisione, mo pa ti interfer dan ICAC e mo napa pou interfer dan ICAC. Ou kone ki ti dir mwa? Si ou napa aret sa lanket la, ou gouvernman pou tonbe, pou gagn boukou lamerdman. Mo rapel, sori bann madam, mo ti dir sa koumsa, mo dir li, zom inn fer pou gagn lamerdman, pa'nn fer pou asiz dan lizin sa. Si mo ti aret lanket la, kouma zot, zot fer la, tou lafer pe toufe pou zot. Be mo ti pou korek. E ki Anerood Jugnauth ti rod fer? Parski lot zour la, ler mo'nn dir mo pou pas enn lalwa anti-transfiz. Zot dimoun mem ki avoye, mo kone ena enn lekip ki pe travay laba dan Sun Trust. Zot ti pe ram-gram, pe dir li kont transfiz, be li osi ti pran transfiz. Mo pou dir ou enn zafer. Laverite res laverite. Letan mo'nn refiz aret lanket lor Med Point, dan mo labsans, zot demisione. Apre, Anerood Jugnauth ki'nn fer depi dan Redwi. Mwa ki nom li prezidan la, hein? Li pe rod fer koudeta depi dan Redwi, li. Li pe amenn bann travayis, li pe fer koz ar zot, pe rod aste zot, pe ofer lamone pou zot sanz zot vot, pou met mwa an minorite dan parlman. Me mwa, mo felisit sa trwa dimoun la. Pratibha Bholah ki la, Mireille Martin ki la, avek Jim Seetaram, ki'nn refiz rant dan koudeta. Zot dir enn gouvernman ki finn eli par lepep bizin gagn bate par lepep, nou pa pou aksepte fer enn koudeta ek enn premie minis ki finn eli. Se sa ki zot res ar mwa. Me aster la, ou trouv MSM kapav al tousel? Ki reste? Parti Travayis? Tan ki mo la, napa lakestion avek MSM. Pa kestion. Relev sa bann dimoun la, remet zot dan pouvwar. Pa kestion. E si pa mwa, kisannla reste la? Se pa res Parti Travayis, PMSD. PMSD, samem Duval ki finn imilie par MSM, samem Duval ki MSM ti pran so papa, ti rod pann li, sa Gaëtan Duval, ou trouv aster la, li pa pou ena lamour prop, li pou al mars ek MSM, mo pa trouv sa mwa. Ki reste lerla? Res samem mem. Res zis samem mem la. Paul Bérenger, si ou pa konn li, mo pou dir ou, li get zis pou li. Li fou pa mal ek leres li. La, li koumans dir, ou pa trouv langaz la, li koumans dir, mo espere Pravind Jugnauth, Premie Minis, ek Hanoomanjee resezi zot. Bann la pe fane, to dir resezi. Ki to anvi donn zot serom? E lerla, li koumans donn enn lalis la. Parey kouma toultan li fer, li ena enn lalis ki bizin netwaye kot MSM. Ki lalis la? Roshi Bhadain, Roshi Bhadain deor. Ravi Yerrigadoo, Yerrigadoo fini deor. Raj Dayal, Raj Dayal, li res indepandan, li pa ankor konpran li indepandan, li, ziska ler li pa ankor konpran. Shaukat-Ali Soodhun, lesklav, inn deor. Tarola, li apel, non? Lalang. Mo pa ti kone se pa so sirnom, Tarola se pa so prenom, Tarola. Me mo kone li Lalang. Lalang pou deor. Ravi Ratna pou deor, dan lalis sa. Seesankar pou deor, Seesankar li minis, mo krwar, sekter finansie. Enn zour kamarad Rama ki'nn dir mwa sa. Li zwenn bann biznesmenn, li pe tir bann ti kart, li pe donn li. Dan so kart, li mete li dan sekter finansie pandan, li dan offshore pandan 30 an. Rama dir li, beta, offshore pa ti existe 30 an de sela. Ki 30 an to vini? Ram Partab, li dan lalis. Ragoobar dan lalis, tousala pou deor la. Hanoomanjee osi dan lalis. Prakash Mamtora, li osi dan lalis. Boyka sa definitivman dan lalis. Bambara. Kapav ena ankor mo pe bliye, ena enn pake dan lalis la. Ki manier ou kapav explike bann dimoun ki met kas dan Super Cash Gold? Ki manier ou kapav explike Prakash Mamtora? Ki manier so frer, li enn tayer, sa osi li pa enn tayer normal, li met zis bouton, li koud zis bouton. Dan li koud bouton, li gagn 100 milion roupi, plis ki 100 milion roupi, li met dan Super Cash Gold, e li gagn so kas pou li. E lor la, ML, so Ivan, so Jummai, so Jahangir, tousala pou deor divan la. Be enn fwa Pravind Jugnauth fini met seki ena pou mete deor, lerla Paul Bérenger pou negosie sa, li le gagn eleksion isi la. Zot tou anvi Arvind pa li. Zot anvi kandida Parti Travayis pa li. Zot tou kont Parti Travayis, hein. Pourtan gouvernman se MSM. Li pa met kandida, me pou fer ou kone par deryer. Pe dir al vot MSM la, hein. MMM, pe dir la, pe donn mo dord la. Al vot MMM, bizin anpes kandida Travayis gagne, bizin anpes Arvind Boolell gagne, fode pa Parti Travayis retourne. Ala seki zot pe fer. Me enn fwa, ou trouve ki pou arive, mo dir ou ki pou arive la. Mo dir, mo koumans konn gete aster la. Ler mo gete, Pravind Jugnauth netway sa bann la, netway zot, lerla Pravind Jugnauth koumans negosie ek Paul Bérenger, lerla Paul Bérenger pou dir ti kretin vinn ti frer, revinn ti frer ankor. Lerla li pou dir ou dan lintere siperyer de la nasion, zordi nou bizin anpes Parti Travayis pran pouvwar, lakoz sa mo pe fer lalians MSM, MMM. Si ou vot pou kandida MMM, se enn vot pou MSM. Si ou vot pou Neeta Jadoo, se enn vot pou lakwizinn MSM ki ou pe vote. Sa ki ou bizin rapel. Se pourkwa ou bizin vot pou lariptir. Parti Travayis, mo'nn koz riptir. Ena dimoun dir mwa ki ete sa riptir la. Mo dir, be dousman, dousman, ou pou, eleksion koste, mo pou explike ki vedir. Seki vedir, li pa pou parey kouma avan. Seki vedir, bef pou aret travay pou souval manze, konpran bien ki mo pe dir ou. Seki vedir pou aret anpes bann ti antreprener, kouma Rama inn dir taler la, pou fer zot vinn bann akter dan lekonomi. Fode pa enn sel group ki kontrol lekonomi Lil Moris. Savedir fode aret MRA anmerd bann ti antreprener, enn ti biznes ou pe fer, li pe anmerd ou gramatin tanto, pe donn ou long, long lalis, explike kot ou'nn gagn kas, bann gro kapital pa pe gagn okenn led zot. Savedir arete gagn bann tax benefis, kouma Rama inn dir, pou bann gro e bann tipti bizin pey tax partou. Tou zafer ki ou fer, ou bizin pey tax. Savedir, riptir vedir arete donn dimoun travay par depann si pa ou dan lakwizinn, si pa ou fami dan lakwizinn, si pa ou marye dan lakwizinn, si pa ou kouzin, kouzinn dan lakwizinn. Arete sa zistwar la. Savedir osi arete bann monopoli, les lekonomi ouver, les lezot akter rant dan lekonomi Lil Moris, ou pou bizin gagn drwa partisip dan lekonomi. Savedir aret kontrol bann institision e protez klan familial. Get kamarad Brian Glover la, mo pe redir sa divan li. Mo nom li dan Komision Oportinite Egal. Ler mo nom li, mo dir, to pa get figir, to pa get dimoun mo kone, fami, minis, pa minis, nanye, fer to travay drwat, parski mo le meritokrasi. Mo le ki enn dimoun gagn so travay. Kan enn zanfan ou'nn avoy li lekol, ou'nn avoy li liniversite, li'nn gagn so diplom, fer li gagn so travay lor so merit, pa parski li tel kouler, li tel kominote, oubien li konn tel dimoun dan lakwizinn. E mo kapav dir ou, Brian Glover fer exakteman samem. Li finn apel de minis dan mo gouvernman. Bon, bann minis la finn dir, mwa, ki bez la, Brian Glover pe apel nou, mo dir, bizin ale, papa. Si ou'nn fane, ou peye. Zot ki'nn arive zordi, Equal Opportunity Commission inn, on dirait, ferme. Pena nanye, pa pe trouv nanye mem li. Tou ka inn fini arete la mem la. Me pe pey li selman. Riptir ve osi dir, bann ki'nn kokin kas dan Moris, inn met dan offshore, partou, partou. Rapel ki Lutchmeenaraidoo Naidoo ti dir kan zot ti pe met ar li zafer lor, minis de finans pe fer spekulasion lor lor li. Li pran loan pou aste lor. Ou pe rod loan pou lakaz, pa pe gagne, me li gagn loan pou aste lor li. E li pa pey nanye. Li pa donn garanti. E letan zot menase, ki li ti dir? Li ti dir avek sa, mwa, mo pa pou dir, mo pena kont offshore dan Hong Kong, mwa. Kouma li'nn dir sa, ale, ou dir, tom lor so lipie, aret koze piti, to pe gagn vinn minis ankor, minis zafer etranzer, mo krwar li ete la. Bondie kone parski li vinn etranz. Li pa kone, li pa minis zafer etranzer. Zot pou bizin reponn bann kas ki zot inn tire depi dan Moris, parski mo'nn dir ou taler la, Heritage City, bann konsiltan, bann zafer ki'nn fer la, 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 lor metro leze, Metro Express. Zot inn donn enn firm ki'nn kondane par Nasion Zini pou koripsion. Nou kone kifer pe prese pou fer Metro Express la, sa enn kou la. Kan mwa, mo ti rod fer metro leze, ki diferan ar zot, ki ti fer? Pravind Jugnauth ek Modi. Modi dir, pa les to minis vinn la, pa pou fer sa proze la. Jugnauth ti dir, tan ki mo la, napa pou ena proze. Ki'nn arive zordi? To'nn santi ki loder ki'nn fer ta fer Metro Express vini sa enn kou la? Ki loder ki'nn santi sa? Dan lakominote indou, zot kone sa. Ena dimoun telman kontan kas, kan li pe mor, so pran pa pou ale sa. Ou bizin pran lamone, met dan katori, fer sofe, lerla donn li bwar, lerla so pran pou ale. Samem pe arive isi la. Zordi zot ti dir, pa pou les Moris, pa pou ena zougader, pa pou ena kazino, pa pou ena gambling. Zordi ki manier PMU pe gagn tou PMU. E kone ki danze ladan? PMU, se pa Lottotech sa. Pe pran kas Morisien pe avoy deor. Tousala pou bizin reponn divan. Enn lot zafer mo pou dir, mo'nn remarke. Mo'nn remark dan lakour ki pe arive. Rakesh Gooljaury inn bankrout li, enn somer. Me selman so biznes pe roule. Li pe kontign gagn mem li. Lor pretnwar la, mo donn ou enn garanti, mo pou gete ki manier mo pou fer sa. Arete dimoun servi pretnon, pou bizin arete sa dan Moris. Nou pou arete sa, fer toler bann baron ladrog. Anou, Pravind Jugnauth dir, mo pou san pitie kont ladrog. Me selman Dewdane to dimoun. Gowreesoon fer li amenn ladrog dan bann silenn. Veeren Peroumal inn gagn remision kan pa ti gagn drwa gagn remision. Tousala korek sa. Nou pou aret sa tolerans zero pou ladrog. Riptir ve dir enn nouvel sosiete. Pa lakwizinn ki pou roule, ou ki pou roule. Ou kone, repitasion Moris inn fini la. Boukou dimoun pe dir mwa, nou lavwa nepli konte, nou enn ti pei. Me selman mo ti ena bann kontak internasional. Arvin Boolell ti mo minis zafer etranzer, partou nou'nn ale, li kone ki mo pe dir. Prezidan Lamerik vinn get nou. Pe pase, li arete pou koz ar mwa. Hillary Clinton parey. Tony Blair parey. Gordon Brown parey. Cameron ti parey. Nou bizin ki nou lavwa konte. Get la, mo pou dir enn zafer. Prezidan Lamerik, Donald Trump, li'nn mal avize, li pe deklar Zerizalem kouma sant Izrael, kouma kapital Izrael. Se enn provokasion kont bann Palestinien, sa. Se enn provokasion ki bizin kondane for. Pa gagn drwa aksepte sa. Parmi bann ki reponn, mo pa fer komanter la, mwa mo krwar dan de zeta, pa de zeta. Sa mem ki apel poupe Doukia sa matlo. Eleksion parsiel, li pa enn eleksion parsiel, se lavenir nou pei ki nou pe zwe. Rapel 2003, letan zot ti met kandida, enn ti rod met de Manraj, de Manraj gagn beze dan koripsion, alegasion. Lerla met enn lot kandida. Deziem kandida, sa enn kou la, inn al kokin, shoplifting dan soz li, dan supermarket. Lerla met trwaziem kandida, kisannla, Prakash Maunthrooa. E ki Bérenger ti dir, sa mem pou nou minis de finans. Ou realize si minis de finans, ki ti pou arive? Si so frer pe al koud bouton, be 100 milion, be li ki li ti pou fer kom minis de finans. Azordi, sa gouvernman MSM, ML ek transfiz pa oule viktwar Parti Travayis. Zot pa le viktwar Parti Travayis parski zot kone sa viktwar Arvin Boolell ek Parti Travayis le 17 desam la. Sa mem tsunami sa. Sa mem ki pou fer zot tranble dan sann tras. Zot finn swazir 17 desam, mem Bérenger inn dir sa. Mem Bérenger inn trouv sa. Zot finn swazir dat ki Sir Seewoosagur so lekor ti brile. Me mwa, mo pou dir zot randevou le 17 desam, nou bizin bril sa gouvernman transfiz la. Nou bizin vot pou linite. Ou kone, sel parti ki vreman nasional, kouma kamarad Toda finn dir ou taler la. Kan mo ti nom li lemer, mo pa'nn dimann li ki kominote li ete, mwa. Nou finn toultan lager pou lazistis. E mo pa krwar, mwa, mo ena mo pedigri, mo kapav dir ou, ki mem kan lang oryantal ti fer, mo ti opoze parski ti fer diskriminasion kont zanfan kreol, mo ti dir non, mo napa pou vote. Mo pa per pou dir li. Nou toultan, mo dir, nou sorti dan diferan kominote, diferan pei, kontinan. Me zordi nou dan mem bato, sa bato la apel Lil Moris, enn pei, enn nasion, enn destin. Mersi, madam. To ti krwar mo'nn tire?